Pero no me acuerdo qué más seguía, vos. Compraste las rosas. No me acuerdo, la verdad. No me acuerdo qué dijo ahí el Jason. ¿Dijo algo de compraste las rosas? Está que escribe tonto. No sé si se acordará de lo que dice. A mí me acuerdo que le deja una nota que lo dejaron plantado al chico y de que Jameson dice repulsa. Ay, sí, ya no me acuerdo ya. No puedes elegir a quién amar, Peter Parker. Sonido de sirenas. Atrápalos, tigre. Se pone el traje. Wattpad dice, este es lo que pasó en Spider-Man 2, amigo. Wattpad, mis huevos.